Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál ba Ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu rua tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu rua tempu baibain, mai atu halo tuir Maromak nia hakarak. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São João, kapítulu 1, versíkulu 29 to'o 34. Iha tempu ne'ebá, João Batista haree katak Jesus mai hasoru nia, nia haklaken: Ne'e mak Maromak nia bibi-oan, ne'ebé kasu mundu nia sala. Kona-ba ida-ne'e mak ha'u hateten, ha'u liu tiha mai mane ida ne'ebé sei liu dook ha'u. Tan nia iha uluk liu kedas. Ha'u la hatene nia, maibé atu nia bele mosu iha Israel, mak ha'u mai sarani ho wee. João fó sasin ida-ne'e: Ha'u haree Espíritu Santu tun mai hosi lalehan, hanesan falur ida, mai tuur iha nia leten. Ha'u la hatene nia, maibé ida ne'ebé haruka ha'u mai sarani ho wee mak dehan mai ha'u: Ida be ó haree Espíritu tun ba nia, hodi hela iha nia, nia mak sarani ho Espíritu Santu. Ha'u haree duni, ha'u fó sasin katak nia Maromak nia Oan. Maun-alin biin-feton sira maka Kristu hadomi. Maromak nia liafuan ne'ebé kaer mai ita iha domingu ida-ne'e, lori ita ba reflesaun ida ne'ebé bolu ita-nia atensaun, oinsá ita hala'o buat hotu tuir Maromak nia hakarak. Mai iha mundu atu halo tuir Maromak nia hakarak. No Maromak nia hakarak hosi ita ne'e saida? Hakarak atu ita halo di'ak, halo loos, moris moos, hariak, hakiak justisa, pás, no dame, no halo buat di'ak hotu ba ema hotu, hanesan ita halo ba ita-nia an. I Maromak nia hakarak atu ita halo iha moris, lori ita atu hatene didi'ak oinsá Maromak nia domin mai ita ema. Hosi hahú Maromak kria ita ema. Nia halo ita tuir ita-nia ila santu. No halo ita tau iha mundu ida-ne'e, atu ita mós hala'o buat hotu tuir orientasaun Maromak nian rasik. Esperiénsia sira ne'ebé fó mai ita, fó hanoin mai ita, oinsá ema sira ne'ebé la'o tuir Maromak nia hakarak, halo tuir Maromak nia hakarak, ita haree liuhosi profeta sira. Por ezemplu, iha domingu ida-ne'e ita haree profeta Isaías. Hosi hahú Maromak bolu nia. Maromak bolu nia, Maromak husu sé mak hakarak atu sai, sé mak hakarak atu ha'u haruka nia sai ba haklaken ha'u-nia liafuan. Isaías dehan ha'u prontu, ha'u hakarak sai haklaken Maromak Ita-Boot nia liafuan. Hosi ida-ne'e, Maromak haruka nia ba ko'alia. Ko'alia nu'udar profeta. Profeta nia liafuan ne'ebé sai halo tuir buat ne'ebé Maromak hanorin. Maromak dehan ko'alia A, nia tenke ko'alia A. Ko'alia B, nia tenke ko'alia B. Halo buat hotu tuir Maromak nia hakarak. No esperiénsia Isaías nian ita haree, iha leitura iha domingu ida-ne'e nian, iha ne'ebá Maromak dehan ha'u koñese ó. Ha'u hakarak atu ó sai ema ne'ebé halo tuir ha'u-nia hakarak. Halo tuir ha'u-nia liafuan sira. Hosi Isaías nia esperiénsia ne'e, Maromak dehan ba nia, ó la'ós de'it ha'u sei bolu atan, maibé atan ida ne'ebé ha'u sei foti mós ó sai naroman ba mundu seluk. Ema ne'ebé halo tuir Maromak nia hakarak, Maromak nia vontade, la'o tuir Maromak nia orientasaun, Maromak rasik mak sei halo nia sai nabilan iha ema seluk nia leet. Esperiénsia seluk hosi Novu Testamentu mak ita haree João Batista. João Batista mai iha mundu halo tuir de'it Maromak nia hakarak. Saida mak nia hatudu wainhira nia hala'o nia misaun iha mundu? Buat ne'ebé Maromak haruka nia mak ida-ne'e, nia mai atu prepara dalan, dalan ba sé, dalan ba Kristu. No saida mak nia halo durante nia misaun iha mundu? Nia prepara de'it dalan, hodi hatudu dalan ba ema seluk. Nia dehan ba ema, imi tenke halo tetuk tiha rai sira ne'ebé kuak, halo kabeer. Hatún tiha foho aas sira. Halo buat ne'ebé di'ak hodi hein Kristu ne'ebé mai. No ohin ita haree, Ita rona fali nia liafuan ne'ebé dehan, wainhira hasoru malu Kristu nia dehan, Maromak nia bibi-oan mak ne'ebá. Imi la'o tuir bá. Nia dehan fali, ha'u mós uluk la hatene nia, maibé nia haruka ha'u halo ida-ne'e ha'u halo. No Maromak haruka nia halo buat hotu, tan de'it nia hakarak atu Maromak nia misaun realiza iha mundu. Maluk sira, hanesan Isaías no João Batista, ita mós Maromak tau iha mundu ida-ne'e atu halo tuir Maromak nia hakarak. Saida mak ita tenke halo iha moris? Fila fali ba ita ida-idak nia an. Wainhira ita simu batizmu, iha ne'ebá dehan ita sai profeta, sai liurai, sai na'i-lulik. Sai profeta, liurai no na'i-lulik atu halo saida? Atu ko'alia buat ne'ebé loos. Loos dehan loos, sala dehan sala. Sai liurai atu ukun, sai liurai atu lori ema seluk hatene Maromak nia moris. Hatene Maromak nia domin iha ita-nia leet. Hanesan Maromak halo buat hotu ba ema hotu, nia la eskolla ema ida. Nu'udar mós se ó sai liurai, iha ne'ebé de'it, ó tenke iha atendimentu di'ak ba ema hotu. Tau matan ba ema hotu, halo di'ak ba ema hotu, halo buat ne'ebé loos iha moris. Halo tratamentu ne'ebé di'ak loos ba ema sé de'it ne'ebé hasoru iha ó-nia moris. Labele eskolla ida-ne'e ha'u halo, ida-ne'ebá lae. Ó halo buat hotu ba ema sé de'it iha moris, halo ho domin ne'ebé hanesan. Nu'udar na'i-lulik mós hanesan, ó tenke haklaken buat ne'ebé loos, justisa, ko'alia ba loos, ko'alia buat ne'ebé Maromak nian. Ó lori ema la'o fali iha dalan ne'ebé loos. Nia la'o sala dalan karik, ó lori nia la'o fali iha dalan ne'ebé loos. Nia la'o iha nakukun, ó lori nia la'o iha naroman. Nia halo buat ne'ebé la loos, ó korrije nia hosi fuan, atu nune'e ó hatudu momoos katak ó sai duni ema ne'ebé halo tuir Maromak nia hakarak. Entaun maluk sira mak Kristu hadomi. Iha domingu ida-ne'e nian, ita hakaas an atu loron ba loron, ita hala'o buat hotu tuir Maromak nia hakarak. Se ha'u halo buat ida ne'ebé di'ak, ida-ne'ebá hatudu katak ha'u halo tuir Maromak nia hakarak. Ha'u apresia ema, ha'u tulun ema, ha'u apoiu ema, ha'u halo tuir Maromak nia hakarak. Ha'u ajuda ema sira ne'ebé kiak, ha'u ajuda ema sira ne'ebé la iha, ha'u halo tuir Maromak nia hakarak. Ha'u suporta ema ida, ha'u apoiu ema ida, ida-ne'ebá hatudu ha'u halo tuir Maromak nia hakarak. Maromak kari mai ita ida-idak buat oioin iha ita-nia moris. Maromak hein katak buat ne'ebé nia hatudu mai ita, ita mós tenke halo tuir hanesan ne'e ba ema seluk. Nia hadomi ita, ita mós tenke hadomi ema seluk. Nia halo buat di'ak barak mai ita, ita mós tenke halo buat di'ak barak ba ema seluk. Tan ne'e ita reza, husu Na'i Maromak nia tulun, Na'i Maromak nia bensaun mai ita ida-idak, atu loron ba loron ita hala'o buat hotu tuir Maromak nia hakarak, atu nune'e ita bele hetan bensaun husi Na'i Maromak rasik. Amen.